hariho ifuku ziriko zigerageza kwimba ibijumbu narimye zonona amaburi yandi nari nkeneye ko aya mafuku yatera gufunda. Yego mama wanje niteguriye kubikora. N'ayo mafuku sayandi ni ntwari na nyina, ariko uwo nkeneye cyane cyane ni ntwari nyina wewe. Ndafise umusore wanjye azi icyo gukora. Ntwari apfuye na nyina ntacyo yokora. Icyo mbabaza gusa ni ntwari kumubona akiri muzima. Bihobe sabwe mwami wanje, ndakwinginze uzombere hafi y'umuhungu wanje. Ikindi umuhungu wanje aracyari muto, n'imyaka afise mike. bizogenda nkuko mubyifuza mwami wanje. N'ikindi Bihome sabwe mwami, ndakwinginze ndakwizeye n'umufasha wanje uzombere hafi, kubera aho ngeze ahantu habi. nzobikora mwami. Ihangane mwami wanje urakira. Oya mfasha wanje, sindavyumva na gato, ariko ukore uko ushoboye kose umuhungu wacu aracyari muto, uzumushikane mu bwami bw'iwacu. Nzobikora mwami wanje nkuko ubishaka. Ikindi Bihome sabwe mwami, ndakwinginze na wewe ihangane urakira. uzokore uko ushoboye kose uzorinde ubwami bw'iwanje. ndabasezeranya yuko nzobishitsa nkuko mubishaka mwami wanje. Mwami wanje, mwami wanje, mwami Bihome. Ihangane mwami kazi, biragoye ariko mwihangane. Oyaye oyaye mwami kazi mwihangane. mwami yaka ihangane mwami kazi, mwibuke ko ari mwe musigaranye ubu bwami. Kanza sabwa mwami wanje, cyo nkeneye gusa n'akazi. Bikunaniye agahanga kawe bazokamanika imbere y'irembo. tuzobikora nkuko mubitegetse mwami. Agashimwe karateguye, uhejeje akazi hari impembo zawe. Mwami wanje Bihome ararengutse.
Bihome, Ganza asabwa mwami wanje. kuguhamagara utavyiteguye hari ico nagomba kukubwira. Naco si kindi. Twateguye haba inyigisho zeje mu gaturuturu hajya ku mucamo. Ntwari azoba yambaye igisha mu maso gitukura, Yumeko azoba yambaye igisha mu maso cirabura. Nkeneye kumenya canke kubona ubumenyi bw'abana aho bugeze. Nzobikora nkuko mubitegetse mwami wanje. Mukeneye ko inyigisho zizoba mangoki Mu gaturuturu ubwami no kuganza ari iby'iwawe bizoba nkuko mubyifuza mwami wanje. urashoboye kubandanya imirimo yawe. Ndibaza byose wabyumvise. Genda ukore icyo nagutumye. Yego mwami wanje. Nimere nkuko mubitegetse. Nanje ndabasezeranije ko izobikora n'ingufu zanje zose. Mwami kazi kaneza. Nagomba ndakumenyesha yuko hariho umugambi wo kugandagura umugano wa Ntwari. Agomba kugandagura n'abandi. N'ingabo zatumwe n'umwami Gwabiza. Bateguye kumugandagurira ku mucamo. Ntwari azoba yambaye ibihisha amaso bitukura. Yumeko nawe ibihisha amaso byirabura. Ubona ho kugwiza. Urabwa umuntu ajya mu gishingo ca Ntwari. Sawa. Ibyo bindi sinzi ubumenyi. Ntwari Yumeko. Uyu munsi murazi ko dufise imyimenyerezo. Mugende muraba ahantu heza dukorera. Ariko mucungura umwanya. Mwebwe namwe murindire gato ariko murimo muraraba ko mukora nawe. Ndaje.
igikorwa urakizi, sinkeneye kuvuga ijambo na rimwe. Wewe genda ukore akazi nk'uko twakavuganye. Ko mwateje twabuze aho dukorera. mwahabuze gute ko nzihagutse? Genda murabe n'ingoga, murabe umwanya uriko uradusiga. Subirayo murabe kandi mwitonde neza Nkuko mubishaka. Reka turabe ukuntu byagenze. Nyaruga yihuta. Yumeko arachahema wewe na wewe ni mumutore mu mushikani bwami, mumutware neza. Namwe bamurarondera ntwari. Mwari! Niki cyamubayeho? Bihome, naguhaye akazi ko kurinda umwana wanjye. Raba ivyo uri kurankorera. Mumbabarire kuko igikorwa mwampaye ntashoboye kukirangura neza. Mu migihano cyose mubona ko mbereye.